Pamiarsa, wisatawan domestik sane jagi malancaran nuju Bali ritatkala libur Lebaran sayan akeh nglintangin Pelabuhan Gilimanuk, utamanyane ring tanggal 5 Mei. Anut seselah ring lapangan, daweg tanggal 5 Mei galah semeng, kapal-kapal sane malabuh ring Pelabuhan Gilimanuk kakosekin mobil pribadi. Paiketan saking keamanan taler sampun nyiagayang skema pemeriksaan pamekas majeng mobil utawi palinggihan alit sane magenah ring Pos 2 genah medal pelabuhan, saha ring pos KTP sane wenten ring Terminal Gilimanuk. Kantos rahina Wraspati kanan inucap kantun kapanggih, para wisatawan akeh rauh saking Jawa Timur miwah Jawa Tengah antuk liburan ka objek wisata ring Bali. Pulo Bali kantun kadadosang genah destinasi liburan favorit para wisatawan, kauningin para wisatawan nginep pinih sue kantos panguntat wukune mangkin. Ring jalur Trans Jawa nglintangin tol taler ngwantu para wisatawan saking Jawa Tengah miwah Jawa Barat antuk liburan ka Bali. Asapunika taler anut saking data sane kapolihang, arahina risampun Lebaran inggih punika tanggal 4 Mei sane lintang, pangrauh wisatawan sampun sayan nincap nuju Bali sane akehan nganggen palinggihan alit saha mobil pribadi. Kauningin taler ring tanggal 3 Mei kantos 4 Mei wenten 31 talian diri panumpang saking Jawa nuju Bali antuk langkungan 6 talian palinggihan. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.